Burundia Bwechigari na bukwigira ekerengo gya A2 D2 PSV Burundia Bwechibas CE Heavy Trucks F PWD Chiabantu bali nobarema Bwigomba bwate short courses Chia BCD na B Executive Obuye bukwigira na Rocky Driving School Mburiya buna ebirasi byabo nigo biri flexible Chingakichere cyonsi uratakaseri tuko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera b'Uburundi bw'Ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyoro gonguru Gusii asebali imeyumucho Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabo ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ine nomanyete eke wekia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali cyobosombi egatie kia kyo kogosorelia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra se namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyomu chukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo kolenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige settingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatato mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote.
Obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya nigo bagenderete kumochia serikali asogotaikrania amaganio y'abananchi askeria bagosereire bachikubarusia obisi onyatibali gochikoikrania onsi na chinga kichibo igobono homurai wense William Samuel Ruto nigarokane kumushumurai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga asokondra kuroberia mangana yokorobekana aiga sense yake mwancho mulgeria inega tiari agenderete gokorekana ase chinsemo ao imese ya Kenya ekero turachie gosangereria erio tokumanya senchira yobwikiranu onse yakero lisokoria Jumatato ase Emanyie Jumatato ense yemo ya margoba nabo igo chinse isato chia Nigorach kumirana na inche Everline Osero amo na inche Vincent Onyancha ekero kitokubwatira nere Joshua Auta kuro somuno akwe Boigo tokubwatirana n'abasaki baito korwase chinsemo ao nigo turachi gokumanya bunagenderete wateka imeyense ya Kenya imeya Emanyie Jumatato Enyagitari ya World Fit Health Center. Korwa chikaunti cha Kisii na Nyamira Weka Ensenkima Eye ni Emanyie Jumatato na Everline Osero na Vincent Onyancha mwanchumo ulikirebano hunabo tambe ime ya Emanyie Jumatato na mangagenderete gokorekana imeyense ya Kenya ekerobono togo kwargania sumurubiro yoiga erio tokumanya buna nara yaya buna twagosangirire n'abasaki baito asenchera ere yobwikirano amanga bereka okorekana kurose mambi ya lengentambe nyirabona abakenya niko bagenderete kwe murungari mono anaso itogwe finance bill eyo no murai wensa bagakobekese ya senchera ya bena na ikigo cha kemere moli molioka litukunire Jumatato stariki ya 25 nemo omutinyo gatana limu mwaka bwechiri bubere na 23 Mancho mulia nechinga kibono ya serikali ya Kenya kwanza genderete kwene kiabuna emiroberio au ya magendero ya bereke wekiraniwa ase abananchi anene asense moyo bochenu ekirobono murai wense Dr. William Samuel Ruto kubwatirana no mwaziri bochenu na baraibande bagenderete kwene kiabuna babekire emiroberio yokorongeya nabo igo kwene kia obokoreri borobu ya ase abananchi ayonga tiari togochi okumanya se margoba yabono ime ya Emanyie Jumatato gendra goto bwati ya goeterense melie mtandao sema ya Facebook Ndizi TV News the Digital na bekensemeli ya YouTube na bogotana buna Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bogo twitwetera @Ndizi TV News boiga na bogo sange kerengerero kya wetra se namba ira se screen gawo ero togendere go sanga na boigo kwemanyia amanke Mwancho muri ibona togo kwargane tokumanya buna tokwarganire tia senchera ere yobwikirano ere triane Everline Osero ekero tokubwatirana na Joshua Auta kurwa sense meri bimanyererio ere triane nchenkoro kwa Vincent Onyancha mwancho muri Emanyie Jumatato enseyemo yabono margoba to kwargane to chaka senchera ya bene kurwa se county ya Kisii awase abaremi babere bawe sokia na ukwanira igoro yo komento kwebango anene abaremi bechinswe askiri baganire serikali kwene kiabuna ngo bairero ngo ngororo biere umurobere yiga asengencho nigo batana nigo bawetera chingongu anene abaremi bechinswe kurwa se bunga ya bunchali bono nigo besoki na gotiabuna so komento kwebango kurwa chinse chikurwa chinse cheisiko nigo kura konye barobukunyara gwikirania wekinia anekero baranyari bagaria bene asokonia chinswe chiabo aiga sense ya Kenya nigo bano baganirie okoreto wechinswe kurwa se chinse cheisiko erio kubakonya ase gokinia oburimi bwechinswe imeyense ya Kenya omurikito Mirded Mumanyi noroboti rwa senchira iyobwikirano ase orogongo rwa Gusii bono nigo abalemi bagendete gwesonania asense mu y'oburimi nilio koenekia buna oburimi ngo chigusuka buli bosio buna igetambukiro asugukinia uchumi ya Kenya
buna enchere ya muyogokinia esekta y'obutugi bw'echinsu bunigo bono abalimi b'echinsu bakorolekana kogokera egitambukiro gya serikali ase ogokinia ebango ase chinsu chikurwa chinse chisiko ase kolengana n'omulimi oyo mokurwa ebunge ya Bonchari ase Ndizi TV igoro yengane yu serikali go nasaba serikali se kwende yegana yatebete ko ke taxi resiko ya bande bali balesiko anje ko nago tebatige ke taxi re igoro singe nje muna nchomulemi ne inde nje nyora empene vitikurwa singe ncho chinsu chichiko rusiko igo konyora chigo chekero chigo cha kwanyora muna cha toitire muna ntumulemi godo chomulemi ga na to kora to gochumboka ito jo takawona na kuligitore market ya setoko ni twanyora stay toko ni singe nje chinsu cha rusio chinyinge kwanyora pona totiga ne titore igo kwanyora banda bange ba ukomio ya singe njo bono mbabu ati ase bakoni kulinde ngo saba serikali ke anya ko be comment tax ire iguru ne nyale ko ekoikira no mulimi asale anyole konyora kana na ne nyoli asako kora kisako akonya chinsu cha nyonera irinde benefit kurwororo nigo arulo bosemia guchiase abalimi gwasonania asubutugi bw'echinsu asairera nonya nendagira chinsu chiganeri koli bantu bande mbara konyora bamenya taseri rabalire ibena na mache wale sekerugo bona baro china ibari bwate west kule ni jingo nyako bante ya bantu baminga asabu astai yale west ne limno injere ya mwanya ko kwebanga abo konyora sayale byo konyendo kene na ko bate binkilisa bantu bali bametanga na machara manga munekerugo na ende kirugo ko bate faita na sana muna chinsu ko tungira sekerugo sa machara manga ne gento kende nkere mno bolemi wechi nduma se kuligeria apwa sege ase so kuligira se kirugo apwa se kere na sa machara mange endume yanche toro ne su yanche toro kulendo mulemi koraba umuntu okora gotumia isemi no bongaini na bola nyare ko bagokurwa obia na ndeko kunyagora tiza jirobe gatensu ya ororo tinsu no lige tutimo ina tinsu tuno jirige tikeka na kabali mosimigete round osimete chinduma ngo bateria bamito abali bamito munyare ko ba mukungangana na korana tie serikali ra bakonye na ndimo na tie munyora usimikwa sabanta bali na ase chinga kecho nigo asaba serikali guchakurwa obokonyi ase okurwa obosemi wetera ase sekta y'obulimi gucha sabalemi igoro y'obotugi bw'echinsu ngonya ko banko boli ase serikali gabono igasa eza nyako bekurwa obokonyi ase abalimi baminto abanyale ko bakonya zini ko ba obosemi elinde banyako bagotuga chinswe na nde chinswe chineke na buchanya ko bachiko bakonya ase ngencho bono ne elio konyora abalimi baita bande bali kwenyara ne lingo sabe serikali nyara ko ba post elinde banyako bako enderali na koborokera ligwa elinde banyare konya bakonya abalimu bono muna intwe nabo kusabe serikali ni bantu muna bulende serikali ebe kotwana na mabagato nyako batokora tokunya kotari abalimi aba na kubasemina kubatebi na kibanyara ko bako menya muna chinsu na kibanya ko babako yo buli mbwe chinsu na kibanya nyako biashara biranya ko biko bakonya se echami yabo golipotelea egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanye mbiye muno umurikito Mildred Momanye asoroboti rwasenchire yoboyekirano gotigana yibono mwancho umurigereria gati yabwatani bechiseme kurwa sorongorwa Gusii nigo barokane gotoge kyende gikomyumuro byo CBC anenenchira abana bagendrete osubabire bakorokie biyogo byabo anasensemeli yokonyara korokia ali baranyare gwikirania asensemeli ya music festival aya niga kwandure magega ya chigosorie chichamamirranyo ya matera chiabachigokorekana na boroki wakorwa se chiskuru che secondary na boigo chiskuru choboroso wokoria bya asa matera yo na koyonyora libagalyo gochia kogosoria asensemo ya regionals ase chigosorie chinancha chikogosoriwa ase county ya Migori nigo chinga kecho murikito ndemo Steven atwaliganira robot yoru asenchira yoboyekirano. This song is sung by young Master Basengas during the application from the song Shine With Us. Emeyega ya Materesi Skuru Music Festival nigekorenta maboro kigwa koruchi skuru ao gosanga sebiegwa byabo amangana yo motwe etengo amuna matera yegekoro wiki ya eta nigo chiskuru choborosene chisekenderi chiasanga samemerano ye county ase kilikera bwati na memeranyo yorogongo rwa Nyanza
Josephine Ratemo n'umugakia sekiombe kia mamerania ya county ya Kisii. Ase igo bono gotoroche nga ngogenda tore Mbaka national na abana baitombe tayari shitebia na abalimu abanene bonse nabo batobwatise tigoche se county na bonsa bonse onye konyarekana abana babonse pina abaibori na bali bonse pi their guardians banyale ku support abana baiga bagende Mbaka national. Ekoko yakirwa sebiewa konyara gusirwa se chiskuru askolenda bari gani baichanero gokea kwa matera igekoro kyo mu Gusii. Etubate jitimu nyingi ejije na leo korabuya batiegende ke motwaro leto misetiega abagusi ekalta yeto ngosirere ndoraro muntu kubiyo bukano mpaka abantu baka abande balera ndoraborora lakini nege nirenga jitimu toko Rusia igatoko gena national na ndendo jiko excel kabisa mpaka tonyora jisawadi jinyinge igole ndeti gato basupporti abana baito supporti talent kiagero mutaro yo joko ku CBC igota gete talent na kige kugera tora tusuma abana baito egere banyale ko kwenyole gera through music abana no bakwenyolera na bakonyora omuntu ochire bochiari omuntu jakale uyo omuntu bwero serie bese yaye through music. Let us support this young generation egere banyale kogenda okoboria kwa ruru ase wizara ya chisemi gosokia ni bemerobiri yekendabu elikoene kyo goikirana kwa magani arase merobiri ye egento ndatebe ngelibuna eserikali enyare gutuma kibesa mapema egere abana baiga banyare kurindwa senjerere ngiya naende no transportation yanyara ko baraisi CPC toje bwatere buya kiagara ndoje ngambu yego toira na bintu bike biganiri to bire tunya serikali elinde togendere buya nate birembiya mono na bagirembiya mono bonsi bali bagoshirikia se michese. Thank you. Koripoteria Ndizi TV erietariane Ndemo Steven. Mbiya muno muriketo Ndemo Steven asoro bochirwa samamerani ya matera senchiro yobo ikirano gotigana yubono mwancho muligiria omongna yo masereta Joyce Morani gobonanya rekobolia basamaria baya konyaro wesokya eri konyara komokonya nyara konyaro bogwenia heye maiga yoko bwataranigwa asumo wasokano webara. Omubasukano yo nigo mwerere mongina Joyce gotigerwa chingoma chintindi ase bona tari kwenyara kore nonya naboniga menyete ase ose asenga yo munyarokoye asensemo ya magena ebu body ya nyakoye bunge ya kitutu chache South County ya Kisii yuere mamincha nege koro kyo mu Gusii ase nonya nabo munyarokoye atebire na babere bakomokonya kore no ikabono nigo baererwe batabwatikende baramokonyera sokonyora obugwenya omurikito dipona nige kirana nseme jona gotwarigana roboti uru asenchera yobwikirano Maiga yo mongna Joyce Moranda makumirana no mubasokano bwebara oyu mwirirete gotigara ne chingoma chinene asoko gorokwaye bono nigo boguma bwa monereirie na komobera obokongu bya gwenire byangire gochikorusibwa kibesa kiabori bono onchande gete no bonde isikugaiga nde isikugaiga bono nabomenyi bwensi timbu ati nabomdiga menyete bumwana nonya nabo korengana nere nigo mogende bwe pigipigi ya motu metatamete chinga kibaigeta senya gitari ase abanyakenyoro banyarete wesokia na gokoro gusangereria gwoko musira elio konyora chibesa cyobwakana nyagitari pigipigi ya ngagete January mwaka uri muntu yotachieti go ngweni akatama akagenda umwana akaimokia akangira nyagitari n'abanyapigipigi umuntu uri agaikirwa nyagitari gaenda ngoenda kugura mario gakagenda bono tana kororekana bono nigo yekire chinga kyo mongina Joyce amenyete omusubati oye elio gosirwa asokonyore bitoki elio gochikorusigwa chichuma asokogoro kwaye korende nonya naboti babwati bono mwana oyo noyone nanyore toyo mubika tinyore ti mwana momura na bwone ge yarenge gochibugusero ono buri mu bwarenge ndebo nkateba yaya tigamberere gaige sitatari bona bondi go bona nyumba nchiyo bona nabo menyete igo nigo bono omoiseko yatebire nga nigo yababerera ko ngukurinda mamo mwabo kubwatekana no kuremerwa gwechibesa amo nendagera anene mono nere twali kubwaterana nere
namutebi genda kuchia bu nenje naende kuchia ero nyora kende keke nenje naende keke tuanyora rindi tuanyoriri tukuri aeri kurwanyora mubasukano bono musigo yibono iranite goje sinde bono mbwatu musigo murito yengo soka guchumu chumondo nanyora 200 bono yani ninji janji bange njiri guisana Nigobone amate asabira bokonyi wechibesa elio mongna Joyce anyara kuruswa chichuma asokoro kwae nabo igo kwenyorera chichuma cyogotarera yani clutches eli anyara gwesukia asobogima ntwe togo saba oyo bwato gwancho kuya anyara komokonya sengenjo tabwati nyumba tabwati kende nonya none ikera koria aba amate bali torange na butokorarore kera tubwate twamwera lyoria kera tutabwati na bare igo bono muchanda naro yu mungno yu abwate igo bona togo saba so gwancho kuya abale baigure lyogie lirende bamokonya Kuripoteria Ndizi TV kurwa sekenyero kia magana ke kutoka Emanyie ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu cha South Emanyie County ya Kisii eletaria nende pon asanya Biamono muliketo di panasanya no kwegana gweito bunenkeyo ne chikonyaro bokonyi elibono mungno yanyare kubwenwa ono mungno monene ndi nakwegure umwana bwate no yo mubieka tabwati borimo tabwati bokonyi borimo tabwati no sia komenya kwetera so mwana oyoro musubati oya nero gendrete kumurwanira sikolendere twabulrina musamali umuyanyaro we sokyana nabarai konyara bokonyo mungina buno yumonchi muri kono gotika nayo torigerisi koyorongorwa Gusii ali abaire kago kolekana omurai bwense William Samuel Ruto ni gate bire buna serikali cheche county ni gotigendrete wekinia anasensemo yebirongo byobo cheno asate bire buna maigaje go service ni geserikali cheche county chia roka ni wekinia asekerengo ekenene mono ago kwana chinga kiecho Ruto ni gate wabna ni garage kubwatrana na serikali cheche county asokubeke mirobire isaine yokoine kiabuna sector yobo chenu yabere kego kiniwa nane nego ikirania obokoreri bure obwororo na bwo bwabene gochiasa abananchi aya ni gago cha maigaje budget konyara gosomwa nensemo yobo chenu kobekerwa chibesa kira chikokonya ase birengo biru byobo chenu asaba igomora ibwensa ate abune serikali nebegete mirobere sene eriko ene kibuna amaliyo konkonyara gotoka sinyagitari bo igase kombekerigia kemsa kegendrete koligerwa sobo imenchera kira bwatoka amaliyo goche serikali chichi county ne karabono ekiombe gose kamati yabene yabakego chorwa hiyira chikuruwa semia kubwatikana naba mlamangana iyobo chenu imeyense ya Kenya. After consultations with the counties, we decided that we were going to bring this advisory council that was in the law but was not inaugurated because of the differences between the national and the county government. I'm very happy that this time round we've managed to hammer it out. I want to thank the county governments for their understanding of this issue, and I have undertaken to the county governments that I am all in supporting county governments in their delivery of health service. And the national government has no intention whatsoever to reverse what the Constitution did make legitimately to transfer health services to county governments. I am a very strong believer. I am on record as saying the counties have done a better job in the delivery of health than was done before. I know other people have a different opinion, but I hold the firm view that the counties have done very well in addressing the challenge of health provision, and I intend to work with the counties so that we can better deliver health services to the people of Kenya. It is the only way we're going to get it done. Na kirajibo igagendrete munyakiro wa governor Anne Waiguru ni gate biruna esemo yobo chenwa sama tukama iga yaroka neke okuna nama kong asikwenda te biruna mbabwa to kwegene seme yone chikotwara munjiriya elikonyara kurwa bokorri bunebwendete gochiase abakenya. Waiguru nigaganirie serikali kweneke bunango ikiraniera magani ari aganiria so ikirani obokoreri obuya sense moyo bochenu anena soko bwatuka chibesa nabo igamaryogo ni bintu biri byonse bigotumeka ase chinyagitari ase chinga kibwererete asibo igo aganiria abakorie meremo ase sense moyo bochenu wakanwa chibesa chiabo ase chinga kibwererete.
In the past 10 years of implementation of devolved health, various human resource health issues and challenges have arisen, which require urgent action and on which we hope that the Council, which is highly professional, will be able to address. These include postgraduate training of doctors and other health workers and specialists. Many doctors and other health workers have taken paid study leave to undertake postgraduate and specialist training in the national government training, teaching and referral hospitals where they render services. Your Excellency, the national government pays their tuition fees, but not their monthly salaries. This has left county governments with staff shortages that are affecting service delivery since they do not have additional funds to replace these healthcare workers. As you seek to address this issue, you need to note that county governments recommend that national government should pay both tuition and salaries for these workers to release funds that can enable us to replace this medical practice. Na hekera yu agendrete umurai wense William Samuel Ruto niga tugire nyagetari ya St. John's Ambulance nyagetari agendrego ligere mono amangana rengeteme basakano aseri tukulia rabatwara amasaba bene ase nyumba y'oburai ime ya State House Nairobi. Okwana chingakie choru tonigaba kagotoya obokoreri bwenyagetari eyo asana nateba bunanigo barachie kubekemerobere yo gusira obokoreri bwange naboigo obwabwango asensemo yobochenu anene chingaki chime basukano. We are developing a comprehensive architecture for health financing, including emergency medical fund to enhance access to emergency medical care for Kenyans, irrespective of their social status. I applaud St. John for the leadership and commitment to supplement government efforts in provision of emergency and pre-hospital medical service to Kenyans during emergencies and disaster, including when we had COVID-19 pandemic. Emergency and pre-hospital care is an integral component of quality healthcare services. We are committed to, as expressed in our agenda and articulated by Minister here, to the provision of quality, affordable healthcare and the achievement of universal health coverage in Kenya. And that is why preventive and promotive healthcare is important to us. It is very important that we work towards eliminating instances where people are hospitalized. We are presently developing strategies and policies to guide implementation of emergency and pre-hospital care. As the Minister has told you, we are in the process of formalizing the engagement of 100,000 community health promoters in Kenya, working between the national government and the county governments so that we can begin to respond to matters health at the earliest possible age in every village, in every town, and in every part of the Republic of Kenya. Na chinga kicho asomo jogo yubo igoni ko muwaziri wobo chenu asusan na kumicha abakawekera na asomo jogo yubo amasobo nyagetari ya St. John's Ambulance oyokorekana ase nyumba y'oburai Gusii State House mu Nairobi omuwaziri ka ukwana kurwa sensemini gatege nyagetari eyo asatebire buna babere bakurwa mahorokererio gwetania abanyagetari gose bari baranyara gokonya aso kunyara gwekirana nsemo yibasakano habo barekerengo kiyachiribu emerongene abona bari bagokonya aso kubwatirana gwekirana yobokorere bwenyagetari eyo ya St. John's Ambulance nakumicha nigabaga kogokera egetamukire kyona goteba buna babere bakubwatirana asege kegetambe askirene kyabuna serikali wetrase wizara yobochenu nigeraje kogendera n'umuroberi obwoko bwatirana ero kwenekya obokoreri boroboronge asaba nanchi ananasate babuna aba gose bali abaganetiye go somera obunyagetari nigo baraje konyora amaegeri abene asogokonya wikirania amaganio au anyenya chingaki chimibasukano. St. John Ambulance has trained over 40,000 first aid responders. And this will form an army together with our community health promoters to work within the communities in our bottom-up economic transformation agenda to ensure that they promote health
and that we move away from the curative services that we have been focusing for many years. St. John Ambulance plays a critical role in the health of this country. They provide emergency services. And that is what makes a difference between when an accident occurs and when the patient is restored. So I'm indeed happy to report to you that since we came into government, we have been working very closely together. And Your Excellency, we now have a tripartite memorandum of understanding between the St. John Ambulance, the Kenya Medical Training College, and the Ministry of Health, where they are working together to train a number of St. John Ambulance people to be able to carry out their practice as first responders. Na ekira yuagenrete umurai wense William Samoei Ruto boigori tukoria lero nigikira na asumo yegabo bana boda bondo kolekana samaga chamanene a KCC imeyo mucho Nairobi Ruto gukona kura sensemi nigate abuna mbagendere kubwatira na boda boda asebega abarundi chipigi pigi banyorobo semia ilikonyara kwebwatirania ase ekyombe kyo bwenya kemanyekante buna boda care Okwana baigoru tonigabaga kuria irayo gochia kwegendera gusira bana boda asate babuna ekerense ya Kenya ukurigereria nigo mibaskane mengage para ekubwatirania abana boda na kubaboria kwenekia bunango babale maiso chinga kichionsi bare asobokoreri bwabo 5 walikufa 4,515 people died because of accidents last year. Nyinyi mnanielewa? Wale wengine watu 16,000 walipata ajali, wengine wamekuwa permanent disability, wengine wamepona, wengine wako na majeraha, wengine wako na matatizo, wengine hawawezi kufanya kazi yao, hawawezi kujisimamia kwa sababu ya ajali. Kwa watu 4,515 ambao wamekufa. Wale watu wamegongwa na bodaboda ni watu 1,620. Wamegongwa na bodaboda wamekufa. Watu 1,209 madreva wa bodaboda wenyewe. Wacha sasa wale watu wa kutembea. Watu 1,000 watu wa bodaboda riders 1,209 wamekufa. Wale watu wa kubebwa na bodaboda watu 420 wamekufa. Boigo aso mujogo yokolekana samaga cha KCC mimucho Nairobi umurundi wa momongina aboigo musmati ana nyaboke kurochense mochi abonchari na ikira naso mujogo na kotogi getambukiro kyo murai wense mugno ibwe miaka 50 nemo nevere no munyango kura sorogongo rwa Gusii oyoberega kumanyekana mono aso Burundi ya wechipigipigi ase korende nonya nabo barenge no muchumbe bwe bunge ya bonchari Dr. Charles Nchoke oyorwe sege tochia saba spati ko bwatia omo bwekano bwo mungina nyaboke aso kwebwatanya semero berio au buno Burundi wechipigipigi unenchire yemo yo kwenyorera engeria asa mutkari busio tuanza kuchana na jono muswati gasetin konya arama tukato tavenga ki umurano musai umurano museke ebare amula konde skulu ya mo beso mi bintebimo igobono ntoko banda kutora chimbe cyo muswati osecho kucho musacha tuobana no muswati okoro bundi ai no muswati okogendie pigipi romo no gwakeme miaka 50 monebere okogendie pigipi ai muswati miaka 50 tangendie pigipi gata korero bundi akoro mungu ya transa kogendie pigipi akoro bundi boko wolia magena kuaga kenesmith gata korero gas na muswati wa chimbe muraba ke dio teno taite gas kietai tai tuensula koretai na no kero pena nyene ese gas ojo kora yo koboko na kontere ngeri nyinge mono bwetani yo kagerete yetai gotago cha gas inde yonsi ne bwate mono nyesike ne kore na maskani kawonya kumo kiwo no ndo bwensi karo kendo uri kagendora abisi no bwate gas ingene gas negas nyesike nye bwate ne kore ne chinguru no boyne
na gotigana na yubono mwancho murigereria ni governor ebunge ye senator bairande bikaro bya boli tukulia lero elikonyara gotegera igoro yogwa kwa isiko ko mokonyi wo governor we county ya Siaya William Odol na ba MC kurwa senseme yuma yo wakachikura na goteabuna igaboneta gwa kwa isiko korwa asobora ibwa ino na bo gatia mu mocha betwako akumubwatirania omokonyi mo governor we county ya Siaya William Odol ingamo yo tumekyo we abisi na bo igochibesa eyamaga yokora ekirokyo we saransara kialenge million yamo nugote mo 1.1 million again tobate to nugotumekyo we chibesa cheserikali ye county ya Siaya. Odwar baigo niga kumochiwa asoko genda mamincho neri chiko na baigo ko bwatoka amangana yowerimo alina yo amurengete umugavana we county ya Siaya James Orengo asinonye nabo yaruka nabuna abaseneta bange nigo bakekura yo wanchira nere koruswa bisi ko bwatkana na mumachayo chinga kinonya nabo abaseneta bande baba kumwegerera Odwar. The special committee has found that the particulars of charge 1, gross violation of the Constitution and other laws in respect of interference with the procurement process through acts of bid rigging, and charge 2, abuse of office and gross misconduct in respect of allegation 4, misleading the public by giving false information, have been substantiated. Now, therefore, pursuant to Section 33(6)(b) of the County Government Act and Standing Order 80, subsection 4(b), the Senate, after according the Honorable William Odwal, the Deputy Governor of Siaya, an opportunity to be had, resolves to impeach Honorable William Odwal, the Deputy Governor of Siaya County Government, on the following charges. 1. Charge 1 is gross violation of the Constitution and other laws in respect of interference with the procurement process through acts of bid rigging. 2nd, charge 2, abuse of office and gross misconduct in respect of allegation 4, misleading the public by giving false information. Thank you. Gotigana jibono mwanchomo ligereria omo tenerio monebo bokorere we serikali Felix Kosgei nigaga nibono ensemerie teneta sogo chigo chorwa komo soili omonene buli chiko DPP kone kibuna kiombe nkobwati kereli chiko liganirie oseko bwati kolengana ne katiba elikonyara go chorora chwikerania oike oseburai wekiombe kyo ya DPP. Ukona tinga kecho Kosgei nigalire irayo gochakubwatsia abanakamati batano na babere abo bachoretwe ase ukura umuroberio yo ayamagega yo muraiwese Dr. William Samuel Ruto koralia libagerio magega ya yo kabere omosoerio monene bweri chiko nurudinach gochorwa gochia gotenera ekiombe kia National Intelligence Service. Members of the selection panel, in your search for suitable nominees, the Constitution and the law obligates you to undertake your assignment with dedication, zeal, integrity, and fairness, while observing all applicable legal requirements. Na sangarekana ikomina kabere wekiombe kilikia igade gokolekana ase ntundende se county ya Turkana abwaswanyara kuruwa bose miago chia sabwata nibense na gote abuna babegetemiro bere isaine bune county ne serikali konyara koene kibunango sidabare amangana lengeta obochenu asawa igora boigo enyagetaria yemo. Nigo bateru na kubwatirana nense ya Sudan, Uganda na boigo Djibouti nigo bagocha kwenekia buna nene abatamime ya kakuma na boigo Dabab babere bago konyeka ase ogwese miagose aso kwenyorera maigero na boigo bokonyi obarachiko bakonya aso kwegendereria asa motukaribusio. Being able to create now a conducive environment by constructing and equipping a maternity unit fully equipped with the necessary facilities to enable our mothers deliver in a safe and conducive environment. Apart from that, there are cases of gender-based violence, and sometimes those people are affected. They don't have where they can be taken care of in terms of guidance and counseling until they come out of those situations. So we have done a gender-based center within the hospital of Kakuma. We have a small component for Somalia. We are preparing areas of return. As those 4 countries from Djibouti, Ethiopia, Kenya, and Uganda, they are hosting Somali refugees.
we are also trying the people who would like to retain to prepare areas of retain in Somalia. So we have technical assistance component for Somalia government, where we are trying to map areas of retain to look at basic social services if they are there. There's school, health service, water. Na abasaye baria bakokoboke kyoma kya UDS county ya Omabe nigo bana banyare koboria abasaye kurwa senseme yokone kibuna mbali guchikoleta buraburu chinde cyonse ekero murebwe kyoma kya ODM rera morodinga abegetemero belyo yogo cyogotarere enseme yo ya Omabe. Nyana baniga babwatanya abo baburira basaye kwene kyabuna nko igora bara maiso eriyo tibabasa gutume ko bobe aso gusegeta kiburaburu asikire buna babere bagutume kwa asegeke getambe nigo babaganiriye kwene kyo murembe kero omurayi gosumurayi bekya makya ODM Raila Odinga arabe ka gutarira ensemeyo. Najulikana kama Kevin Oumo Diambo aka Wawau. Mimi ndio kiongozi ya vijana hapa Homa Bay County wa UDA party. Leo tumekutana, tulikuwa na mkutano wa vijana hapa Homa Bay Town na tena vijana walikuja hapa kwa namba mzuri sana. Nataka kuchukua hii nafasi niseme asante kwa vijana wale walihudhuria hii kikao. Nataka tena niambie vijana, sisi vijana tumetumika vibaya kwa muda mingi sana. Tumechoka na kukaa hii party ya opposition. Tumeingia hii party ya serikali ili tupate nafasi, vijana wapate kazi, tupate nafasi ya kurepresent vijana pia kwa assembly. Sasa ni nafasi ya vijana. Naomba vijana, wakati kutakuwa na meeting ya ODM, musifike huko. Wakati tuko na meeting ya UDA, mtu wa ODM pia situlete. Tunataka tupige siasa ya amani. Majina naitwa Tino Logor. Mimi ndio katibu mratibu UDA kwa vijana hapa Homa Bay County. Hapo awali ilitangazwa kuwa party itafungua ofisi zake hapa Homa Bay, lakini imeahirishwa kwa sababu hatutaki vurugano. Former Prime Minister atakuja hapa Homa Bay kufanya ziara zake na hatutaki kuingilia sisi kama watu wa UDA. Tumewapatia nafasi wafanye vitu zao na waende. Sisi pia tutakuwa na yetu tarehe 8. Hiyo ndio imefanya hiyo kikao yenye ilikuwa inafaa iwe tarehe 30 isongwe mbele, sababu hatutaki tuvurigane na vijana na watu wa ODM. Aya ni gago chekero kelia Raila Odinga arobiriti musangirwa ntukoria ankyo ensemeria yakamukunji. Nyoro naso musangirikano igani go barengete gusangiriria birengerero bya bananchi anene ko bwatkana no muswada bw'ekibesa guse finance bill iyo nonyana bayabage kubekwese ino murayi wense ritkoria rero. Kolengane kare yabekirwe ese ino murayi wense yabereri chiko kolende azimio mbago seretuna wekabajo ikaseke gambero maiga yogo chago sangire chiseri na gote abono baikaseke gambero kwamereria finance bill anechibasa chiricho chigokonya so waga chiwe chinyombago sa affordable housing ngati yaria azimio egendrete gokana kegotumuka. Mwanju muri korenda inega tiari to kwariganire tiase Emanyie Jumatato ense masenchera ire yubikirano. Nabo igonyera wono muri kitukurase county ya Nyamira job mangi nagenda twarigana roboti rwabene anene igoro yekina kibwatranti abakagerwa abo bono bete bakubwatranirwa asoboite omo kurinze mo cya Nyamakoro to abwasenkemo mogaka n'umugno babete bagutoka senka yaho baitire igekine kingiategerwa rera sekigambero abo igonyere bono umuna chebina kurwa sekigambero gikya Nyamira ni gatugutira rukugania kumukagerwa yomo oteba nanyare kobe kure bonda lindaga mbekine kikarisiko yekigambero aseke aserende umuna chebina atugutira renganiyo korenda se chinga kyecha kurwa se county ya Nyamira nigo abamenyi be bunge ya kitutu masaba bagendrete kwebo semya igoro yobo tumekibwa mariogo yogotindia ni kyombekiri kurwania marego yogotine mense ya Kenya kyanakada korendo manchu murigereri ayina aritorach ko kumanya senchira yubekira na indekero kirarage chinsa isato asebono kurense mende studio Victor Sultan umwana yobo bangito tebyango chigosorene kibinto byarenge kendi manchu murigerera toraseke kerebo senyora mache toska. Omurigiriria
obuncholia bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'obuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwikere abaligeria kurochi county sana na ibire echo kira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi enyagitari ya World Fit Health Center ije gutoka imijumbu chokisi nigikorwa obukoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tuna abanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwara amarwaire tukuruka nka conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boigo mbubwato bokoreri bunde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So nakito kero montachiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia kwirena ngakia guitanga kuruko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwana mwancho moligeria soko gendera kuligeria Ndizi TV aigase Emanyie Jumatato ngo kwaligania se Emanyie chigosori ngoroko Victor Sultan webangi tochakire ase chigosori korwa sege team ya Migori wase chimbero cha Gusii FC kweligali bagali wasase ligi ya Kenya Premier League chia pete bila matunda manene maiga yo timu ya Migori youth ko baikora egoli ya mo asirigena yesegero Migori ni goba bigete goli ntangani yo Gusii FC batanchira netenero obateli gosoka kurwegeti na chita ekemeronge bere maiga ya yo mo referee bwegatigeti akabeterelwa gukora ekeminanekyo na ko Migori youth obubwe goli ya mo asirigena yesegero obwarenge obwengenjo asebarabuo konyora obo libagali ochikosoa se playoffs se ligi ya gose chokosoa se ligi ya Kenya Premier League nonyana abo matumaini ya Migori nigo arense chinga kimara sugar ere se libagali gatatu se libagali ya ochikosoa se playoffs. Wanchumulgali abwase ligi ya National Super League minano obyo mweliongo chibire kogosoli gwa AK yiga abwase minano au biro yubirie gocha kogosoli gwa gochakira litko yange timu ya Shabana aboikira bono bari asubura ibwe ligi nabo igobaligetie gokore ligi bari abanyankongo nyoranga Shabana benyole ire libagali oswase ligi ya Kenya Premier League ni bagachikogosoli ne timu elia ya MCF timu ya Coastal Heroes echikogosoli ne timu ya Kajiado Mara Sugar bachikogosoli ne timu ya Vihiga United chinga Gusii babo chikosoria ne timu ya Darajani Gorgo Kibera
Black Stars nigo bagochi gokosoria ne timu ya Murang'a Seal chinga Jumatato United bagochi kubaligania timu ya Mombasa Elite timu ya Naivas nchikosoria ne timu ya Asad ebiminano byonsi mwanchumuligeria bigochikosori gwali tukolia Jumatano gutatiga egeminano ya Shabana gochikosori gasegetiga Gusii Stadium lituko ya Ankyo. Otigana na yu mwanchumuligeria timu ya Gor Mahia na Wanyankongo we ligi ya Kenya Premier League season ya 2022-2023. Gor Mahia ni gobanyoleto buyo magayo kubaikora timu ya Nairobi City Stars chigolinye seyamo. Yoko wa ligi ya Kenya Premier League Gor Mahia nigo batwalire bikombe bya KPL emerongevere ekemina nogose aba ego timu ya Gor Mahia nigo yanyolire libagalia bene lyo chikonyora chishilingi chi milioni 3.5 ko se club gose aba tiotire babiri aba sport pesa yere betting company yochikona kinga Gor Mahia ne chikonyora chishilingi chi milioni 3.5 se season egocha. And I bring regards again from captain that is Honorable Ronald Karauri. He was not able to make it yesterday, even this day, but definitely he has big plans. When I say big, I mean he has big plans for us in place. I will meet you probably in the course of the week. But I made a pronouncement yesterday that as a parent, when you send your child to school to go and perform well, and they come with a top certificate saying, Daddy, I became #1, definitely you have to go back to your coffers, you have to go back to your sheep or calf and look at the fattest of them all. Yes? And then definitely slaughter for your son or daughter. That son of ours is Gor Mahia. Definitely, unfortunately, the federation does not have something in place for the winners, but we definitely have something substantial. And I think it will be at a minimum of 3.5 million shillings from Sport Pesa. Mwanchumuligeria bigari bya Tusker United ko bayikore timu ya Vihiga chigolinye ya Seriga Nesegero nigo nonya nabo bitabakonye Tusker ko bwa eligi ya KPL maiga ya Gor Mahia ko iro Bunyankongo bu sentunda ya mirongevere na ko baura Tusker libagali ko bwa eligi yo sentunda ya kabere anene maiga yo ko bwa season ya ita magega ya Gor Mahia boigo koira obubuyi bwa na ko enekinga abakorera asibwe galitanganiriye ligi bali ne point emerongo 5 nebere. We won, but we lost the championship. Yeah, I think we slept a bit. For 2 matches, we played Moroni and the Costa Raiders. But now, let's focus for the Mozart. What we can do. First of all, naweza thank players wangu kulingana na game wametry sana. Ukiangalia hata kwa bench vile nimekuwa na small players, unapata niko na players 14, hata kwa training tumetrain only once. Challenges pia Anchomorire nara yona bwatekorwa se Emanyie chigosori nyurangani nchiko kumanya asobwagale chikoraga chinsa isato kulinda sabono ipo siku tuzidishania ngoro kwa Victor Sultan wangi bunabotambe Jalali halali.
abarigiriria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigiriria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Manchumo ligeli wono kurwa sensemende studio Victor Sultan mbia mwana soko tumanya mange ane kurwa sensemelia ye chigosori. Wikiraga yo manchumo ligeli haina rutwa kwariganire tyase Emanyie Jumatato asense yamo kurende bunato kumanya chikoraga chinse sato ayamunanda mange ntuchu kumanya senchira yo wikirana nainde. Kurwa sangira mona intumo chumo longa totome ngora. Gochia senka ya Sara Nyarangi Ontita. Mwanchumurigereri Sara Nyarangi Ontita noyo muito gaiga uyo beirega okoretera mangana maya murobero bwensa kya chinsa chamambi nabo igo murobero onaya iteire kurende ne chingaki chingongu ase amati abo Sara Nyarangi Ontita ekerabona beirega kumusiria mamu mwabo miburi ngoro gochia senke ibono nyasaiti gaba gatina boy gobole ndi bwabene hekero mugende twetera makongo igobono engora kuna Ndizi TV gochia senka ya Sara Nyarangi Ontita wekira buno toko yakro musmari mangana majia senchira yobo ikirano rutore ko bwatera nere goetera somuno bwe manyiriga kro kwa Joshua Auta ekero kali Petro ndi mukira aine chibi cha munirigo cha wekira senchira yobo ikirano Ritariane Everline Osero Dr. Vincent Onyancha